Jooni ɗo kon ɗum woni. Jooni non ko ko wiyetee mawɓe men ɓen ko waɗi kon jaaroore nden. Ɓe yi'i aaya on wi'i wonde juule e Nelaaɗo toran ɗon mo kisal. Ɓe waɗi programme ngurndan ɗan fow, ɓe waɗi ya Allahu, ɗum udditirɗen ma on ɗo. Ya Allahu, ya Rahmanu, ya Rahmanu, salli ala Muhammadina. Sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Na ɗum Allah daali? Ko an yo Allah, ko an yo yurmeteeɗo. Juulan men e o Muhammaduujo amen. Allah daali, qul ud'u Llaha, aw ud'u Rahman. Rahman. Noddiree mo Allahu, ma noddiree mo Ar-Rahman. Noddirɗo mo o. Ɓen ni, ya Allahu, ya Rahman. Ɓe ƴetti ɗe ɗiɗi non. Ɓaawo ne ud'u Llaha, aw ud'u Rahman. Mawɓe men ɓen no faami. Nodde Allah ma Rahman, ɓe wi men noddiree ɗe ɗiɗi non. Ɓe faami moƴƴa hari. Ɓe wi'i men noddiriima Allah innde maa nde ɗon e Rahmaanu mo wi'uɗaa on ɗe ɗiɗo men hawjitiiɗe, men torike ma yaa juulan men e Muhammaduujo. E ɓeynguure makko nden. Sallallahu alaihi wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Jooni non si goɗɗo jooɗike jemma, o waɗi ɗum ɗo, ya Allah, ya Rahman, salli ala Muhammadina, ya Allah, ya Rahman, har ɗum ɗo tun o filliti. Jemma on fow, eɗen anndi ko laabi jeɗo o du'ani Nelaaɗo. Hay kanko o waawataa kontude o annda ɗum. Mo anndaa ɗum, si wi'i o ko e sama kala woni. Jooni non gootun kala, mo jogii 10 e selen Allah subhanahu wa ta'ala. Si tawii ɓe woni haa ɓe ɗeɓi haa ɗum ɗon wooɗi, ɓay hiɗen innde tun Allah juulan men e Muhammadu o, woɓɓe buy anndaa ko hombo woni o Muhammadu. Ɓe inna awa yewte sifo ɗen fii makko seeɗa. Ɓe adda ko wiyetee ko muhibi. Tabaraka rabbu ammana bihi. Hibaihi. Wa ahda ilayna rahmatan min samaihi. Rasulan shafa adwa'ana bi dawaihi. Jazallahu khayran nasi khayra jazaihi. Wa atharuhu anwar. Anwaruha tataballaju. Anwaruhu tataballaju. Ça fait, ɓe eɗo ɓe anndina ma awa ko hombo wonɗaa e du'anaade. Ko hombo Allah yamiri ma yaa juulu e mum? O wi'i mo yurmeende Allah e moƴƴere makko nden, ɗum ɗo huuɓitoyi en. O huuɓintini en dokke makko ɗen fow, a fe alaa dokkal ngal Allah waɗanaali en. Fii on nun. Ɓay o okki en Nulaaɗo. Ɓay o okki en Nulaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. O sifii mo kadi, o wi'i ko rasulan, ko Nulaaɗo. Shafa adwa'ana bi dawa'i. O ñawndiri ñabbeeli meɗen ɗin lekki makko kin. Haɗen jogii komoyaagal, anngal ganndal, anngal peewal, anngal nunɗal, anngal, anngal, anngal ɗiɗo fow, ɓe addi lekki kin Qur'aana e sunna maɓɓe on, ɓe ñawndani en haa selli. Wala tun waawi. Allah no okki ɓe ɗum. Mo fala yeddugol fayda innugol seydi Nelaaɗo awa fuy ɓe waɗaali. Yo ƴettu mazhabu makko, ko o yaha ka hoɗo makko. O ndaara ko duuɓi jeɗo wata fii yo ɓe fow ɓe sansu. Ɓe jokka mazhabu makko, ɓe jokka mazhabu makko kun. O annday. Hara ɗon ko sabiilu makko on. Hara ko sabiilu makko on. Na sabiilu rabbihi on. Hara on, hay so tawi tun hara ko jooni innen jooni ko ahlu wahabiya. Ɓe waɗi ɗo jooni ɓuri 60 ans. Kono ɓe alaa quartier fow mo ɓe jogii, tawa ko wahabiya to woni e quartier o. Alaa heɓotaama kadi. Alaa. Jooni non, Nelaaɗo kañum, e nder 23 ans on, wonaa quartier tun, wonaa hoɗo tun. Tawi ɓe heɓii état islamique. Ɓe sansi jamaaji, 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 woni guluuji jooni. Tawi fow, wano Makka fow tawi jooni julɓe, Madina fow woni julɓe, Yaman ɗa woni julɓe, nokku fe ɗum ɗo siɗa yawi, haray nde innu an kadi a ñentinay ɓe muɗum. Laamuuji njani aduna ɗin kadi fow humpitike fii maɓɓe. Fow humpitike fii maɓɓe. Ɓay ɓe winndanii ɓe fow lettre, ɓe noddii ɓe e diina. Noddii ɓe e diina. Donc, jooni non Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o ñawndirɗo ɗi ñabbeeli meɗen ɗo. Lekki makko. Lekki makko kin. O wi'i oo ɗoo, ɓay tun o sifaama wano nii, en anndii jaka en wondema oo ɗoo ko yanganiiɗo en. Heɗiiɓe ɓen ɓe inni honɗun? Sallimhu. Ya Rabbana. Ya Rabbana. Allah, min torike ma, hisinan min mo. Wa sallimu taslima. Ani wa sallimu taslima ka aya to. Parce que ko sallu alayhi wa sallimu taslima. Juulee e makko, toran ɗon mo kisiyee. Jaɓoowo on inna sallimhu. ya Rabbana. Donc, ɓe ni, ya Allahu, ya Rahmanu, salli ala Muhammadina, sallimhu ya Rabbana. Donc, ɗo ko aaya Qur'aana wona e gollireede. Si aaya Qur'aana no gollireede, hato ƴen anndugol taarika nde ɗum fuɗɗi. Hato ƴen hay taarika nde fuɗɗi. Kono ko honɗum, ko honto addi haa tawi ko ɓe ɗaɓɓiten taarika mum? Komoyaagal ngal feeñi tawi. On gayni? Ko komoyaagal. Komoyaagal ngal feeñi. Fii honɗum? Enen en waɗi wonde o risala Muhammadiyya wonaa risala alamiyya. Fe Nelaaɗo ngal en waɗaali ko ngal tagoore nden fof. Samaati Cheikh na darnugol e maaku mon ngon. Naam. Cheikh Abubakar Toli ɓe ngal e studio ɗo, ɓe holli e maaku maɓɓe nokku mo e misiide ka juulɗen non juma on. Naam. Ɓe maaki si tawi keefeero on waɗi influenceur ɓe 100. O tawi ko ɓuri ɗum ɗo fof ko annabiijo Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Tawi julɗo no jooɗi no saliga no juula, anndaa ɗum haani. Ko ngo en jofoyaagal. No, eɗen fof no komi de. Kono min nay enen Pullo Fuuta on, en sakkitiiɓe ɗo ɓen, en heɓi komoyaagal. Naam. Safe ko honɗum waɗi? Nde tawi mi immike ɗo, mi yaha Iran. Mi tawa si tawi wi'aama mawlid, mi nanta no wi'e ton, "Ya Allah, ya Rahman, salli ala Muhammadina." Mi nanta no wi'e ton, "Sallimhu ya Rabbana." Goɗɗo wi'ɗo yehi Saudi, o tawata ɗum no waɗee ton. Si goɗɗo wi'ɗo yehi Liban, o tawata ɗum no waɗee ton. Donc, e wi'e makko kanko, ko ɓee ɗoo waɗaali ton woo, naa ko haanaa waɗeede. Ko ɓee ɗoo waɗaali ton woo, ɗum ɗon haray ko huunde tawnde wonaa jeyaande e diina kan. Ko honɗum waɗi ɗum? Ko neɗɗo komoojo. Anndal sahaabaaɓe yaltiino yaari hen fof, saakiti cenɗe fof. Donc, ɗen faamude taw. Dalil alaa e deftere Ahlu Sunna, maa deftere Ahlu Siya, wi'unde wondema ko ahli, ko Makka, maa ko Madina, maa ko Madina, maa ko Iran, maa ko Liban, ko ɓe jokkete. Maa ɗum ko sahaabaajo kawai woni masdar ko enen fof ko yamiren ko ƴaarugol ko Qur'aana e Sunna. Est-ce que en ƴetti o, "Ya Allah, ya Rahman, salli ala Muhammadina, sallimhu ya Rabbana," wewtuɗen mo e Qur'aana, tawɗen dalil alaa? Si tawi dalil no woodi, wi'en awa Saudi onon kadi waɗee. Ma en no goyri ɓen ɗo, ay ɓen ɗon waɗaali. Donc, kono enen ɓay tun woni haray en tawraali on façon ɗon to, ɗum waɗi inɗen awa en daɓɓiti dalil taariha ɗon ko wonde tuma ɗum fuɗɗi. Kono si en ƴaɓɓi hay taariha on, si en ƴetti taariha Fatimiyankoɓe ɓen e Zippu, wonaa o façon ɗo, parce que o façon ɗo ko yuɓɓaaɗo zawiya. Miɗo ka radio. O ɗo safa yuɓɓa, ndi njuɓɓudi ɗo non, ko Alqur'anul Karimu yuɓɓa. Sallimhu ya Rabbana. Donc, ko ɗum waɗi, haray hiɗen haani wattande yila e fii ko tawruɗen mawɓe meɗen kon, hara en yaawaali bugaade. Inchallah. Ɗaɓɓitanen dalil. Yiltuɗen Alqur'anul Karim. Ça fait Allah subhanahu wa ta'ala, o sar'ini façonji buy e sariya. Wonde o fensita, o inna on salligi, lootu hunde kaari, maska hunde kaari, hunde kaari, hunde kaari, haa nokkere kaari, o fensiti fof. Wonde Allah subhanahu wa ta'ala o jonna adresse. O accida ma, o accida haqqille ma ɗen e tashkhisul mawdu o. O inna, wonde so Allah inni ya hajjoy Makka, o en ta ƴettu avion ma oto ma ya seppu. Ɗon ko an anndata moyen ma on. Si ko avion welan ma fii, ƴettu avion. Si ko oto, waɗu oto. Si ko teppere, waɗu teppere. Ko an, ko ɗum accidi haqqille ma ɗen. Noon e sar'ingol. O inni, "Fa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa." O inni, "Hebilore ko marɗon feere wo e doole." Ko an anndi ko. Ko an anndi ko laɓi gaynanta ma. Si ko aéroport, si ko finkaari, si ko misilwal. Ko an anndi ɗum ɗon. Ɗum bee ka hawrata ɗon. O acci ɗon. Donc, ko ɗum kadi o inni wondema, mo o Nelaaɗo ɗo kadi, o inni en teddin mo. "Falladhina amanu bihi wa nasaruhu wa azzaruhu wattaba'u nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun." Ɓe yimɓe gomɗinɓe mo, ɓe jokki mo, ɓe teddini mo. Teddingol Nelaaɗo on, o yeetaake kono teddinirten mo. Si tawi onon kam on ko waalagol tallo teddinta goɗɗo, o waali e tallo ɗon. Si tawi ko ugginagol hiwro, yo iggine hiwro ɗon. Si tawi ko daragol hiwro, imme daron so ari hiwro ɗon mo. Fay ɗon o acci haqqille neɗɗanke on e mbowka neɗɗanke on e naamu neɗɗanke on. Jooni non nde tawi teddingol mawɓe meɗen tawi tino jeyaa e teddingol Nelaaɗo, du'anagol ɓe, ɓe yuɓɓi o façon ɗon no ɓe teddini, parce que o ɗo ɓe anndi kamɓe ko teddungal ɓe teddini o Nelaaɗo. Si goɗɗo ari ɓaawo ɗon wi'i en wonde ɗum ɗon ko bidi'a, wonde ɗum ɗon ko sirku, wonde ɗum ɗon, Haray imma o faamaali, ma o faalaaka heddoɗen e ko wonɗen e muɗum. Fayda ko konngol makko ngol woni bidiya on. Woni bidiya on. Ko ngol ɗon o haani dartude. Ngol ɗon o haani dartude ko honto o faamaali ko wiyetee bidiya kon. Gasi Cheikh Mamadou Ɓooy ɓayi ɗen ka 16h11 ni. Naam. O maakuno ko nde toɓɓere ɗo fuɗɗorten. Naam. Aren e fii mawluudu on e mawlidu on seeɗa. Naam. Inchallah, haray ɗon waawi sentaade ɗin konnguɗi ɗon ɗiɗi seeɗa. Arten on tuma o jonten auditeur ɓe yaasi. Jooni ɗo fayda, ɓa, ko wiyno ɗo ko mi faalno ka ƴettude ma on fof. Ɓay heddiiɗi ɗin ɗon, mi watta e sooke mum, ɓuccanen ko faalɗo ɓuccude kon, watten micro ɗon e junngo ɓe ka yaasi. Inchallah.